Suab, koj ib hli twb yog tug hluas nkauj tsis tu cev. Yom, ces zeeg pog laus xwb yom, txawj zoo nkauj li yom. Nej tsev deb luaj, tshav kub. Txhob xab mov txog mas. Koj tsis hais no kuv qiv kuv tus nus tsheb thij caij tuaj. Kuv xav tias koj tau mus kev dua deb deb, koj tau mus kev taw kuv coj koj mus sim zog zoo cas. Siab ntev yuav txog xwb mas. Tus nus koj mus ua si los na? Twb yog pais tom tus phooj ywg tom los xwb. Los. Neb pais ua si los? Mus pem kuv tsev xwb. Li ntawd los? Nej tsev nyob na? Peb tsev nyob ze ntawd xwb. Los. Ces kuv tus phooj ywg tsev twb nyob no ces peb thov peb siab ke yom. Li ntawd. Ces kuv mam coj nws los nrhiav koj. Li ntawd ces sib ntsib dua na. Thaum, niag nyuam tub ntawd zoo nraug tshaj yom. Tus ntawd zoo nraug tshaj peb zos. Kuv nyiam tshaj. Koj nyiam ces ib pliag noj mov tas kuv mam coj koj mus tham yom. Cas txawm nrog ib tug hluas nkauj na. Twb yog niag pog tsis xav hnub ib sav. Ntog yom. Cas tus twg hnav lub tsho qub tsis qub xwb yom. Cas txawm twb zoo nraug nrog niag pog ntawd yom, tsis ntshai poob ntsej muag cas. Yeej Suab, neb pais ua si os? Wb tom tuaj tim koj. Kuv coj Yeej Suab tuaj tham koj na ha. Yog kawg. Yog. Txwm, ces koj nrog niag pog tsis xav av no tsis na. Ntsej muag tsis xav av, koj tsis paub tias niag kuv tus nrog koj tseem nrog na. Koj tsis ko, tus no kuv tus muam ha. Ces thov txim os. Kuv pab ntej os. Koj hais tsis ntawd rau kuv tus muam. Thov txim os, twb yog kuv tsis paub. Thov txim na. Txawm tsev, peb tsev. Txog nej tsev los? Kav liam mus tsev xwb yom. Peb tsev xwb, zog mam tuaj dua. Koj mam nyob. Peb neb tuaj na. Txwm, wb twb sib paub tau ob hnub no ces koj yuav kuv yom? Nyuam sib paub tau hnub no, tseem sai, ces kom wb sib paub siab coj mam sib yuav mas. Ntuj, sib paub siab ces koj nim kam yuav kuv os. Kam kawg mas, koj txoj siab phem kuv ces kuv yeej yuav koj xwb mas. Ub, tsis ntseeg li os. Yog tias koj kom kuv ntseeg ces koj cia yuav kuv xwb mas. Mus kiag sib noj xwb. Sib noj. Ub, saib dhau, niam peb tseem tsis tau muaj nyiaj, tseem npaj tseem tsis tau laib na. Ub, kuv mam hais kuv niam lawv kom lawv txhob sau nyiaj xwb mas. Los, tsis mas koj cia yuav kiag kuv xwb. Saib dhau pob. Tsis ua cas ne. Txwm, tso tsam pliag kuv niam lawv pom thiab. Ub, cas tsis xav av zaum tuaj ntxuav tau tej no thiab os. Ntxhov hoob na. Ho hnov ua no ces nkos dhi rov qab los tsuj tod ces nkos tas mog. Ces tsis xav av tej muam na ua nkos dhi rau no li. Yeej Suab, cas koj yws tau luaj? Koj twb yuav kuv ces txawm kuv tus muam thiab kuv niam lawv zoo cas los koj tsis muaj cai yws lawv na. Hu yus, dab tsi los kom siab ntev dab tsi kom huv. Koj saib koj tus muam saib ua nkos dhi rau no. Nkos dhi no los tsuj tsev koj ces puab ntag los mog. Loj mus no es tsis xav li, tsis pub hais thiab. Txawm yog nej kwv nej tej muam thiab nej niam koj thiaj tsis xav av hlo li ntag lauj. Loj mus no laus no los tsis tu cev li. Txhob ua nkos ntawm koj. Yeej Suab, ntev no koj mus yuav txiv tav no na. Koj mus yuav txiv, lawv tsev neeg puas hlub koj na? Ho yog hlub tshaj plaws li tiam sis mas kuv mas ntxub niag muam tshaj tsis xav av li. Twb laus tag ntawd los tsuj dej nplij nplij nploj tom hnub na, tsuj dej nplij nplij nploj sab nraum zoov los mas tsuj hauv teb tas ko los mas puab ntag los av tas yus qhov so tas xwb los ntawd tsis da dej thiab. Twb laus npaum ntawd tsis txawj tsis xav av li no, tsis txawj tu cev na. Wb twb ntsib kev koj twb pom ne, zoo cas koj mus koj qhia nws kom nws txawj hnav khaub ncaws txawj ua xab ab mog. Yuav cas qhia tau na, qhia nws ces xub qhia ib tug me nyuam yaus yooj yim dua. Xyov hnub twg mam muaj ib tug Hmoob tuaj muab coj mus, kuv thiaj tau nyob xav npais. Suab xav kom ib hnub twg nws cia li pawv ntais thiab, niam cia li pawv ntais tshuav kuv tus txiv wb mas ntshe kuv yuav nyob kaj siab lug xwb. Luag zoo ntawd xyov puas muaj neeg yuav thiab. Txawm tus cev, ntshe yuav hnyav tus txiv yus tog xwb. Li ntawd kuv tuaj nkag xaiv no rau koj xwb, kuv mus tsev tsam ib pliag kuv tus txiv ho nrhiav kuv thiab. Yog ces mus muaj tsis ua hais os. Tuaj sim kuv thiab. Hlub yus ces lawv tej koj tsis khe li os. Ntawd mas. Txhob tog tog xaiv lawv muab koj cem thiab. Suav lawv cas twb mus yuav lawv los tseem coj nws lub qe tuaj nthuav rau yus paub xwb tiag. Tiam sis yog yus ntshe yus haj yam tshaj ntawd thiab. Muam no mas seb tsev tuaj zaum tib pob ntawd, pob hauj lwm li. Yog tus ua si tsev tshaj plaws tsis paub cheb. Txhob zaum no mus tsheb tsev. Twb yog niag neeg tsis xab ab los yeej tsis tu tsev li, tuaj zaum tej qhov rooj no xam nruj nuv rau rau no. Kav tsij mus tsuag txhob xam. Hais koj niag muam ntag mog, hais dab tsi? Tsis ua cas rau kuv tiam sis twb tsis tu tsev ne, ua dej li nplaws hauv tsev los yeej tsis so tsev li as. Koj tus nyab ne, koj tus nyab koj kuj pab tu thiab. Kuv yuav cas tu tau tag npaum na, kuv nws yog tus ua cas na, nws ua nws kuj tu nws ka. Koj niag muam ntawd mas tsis xab ab li, kuv mas nkees hais dhau. Thaum twg thiaj yuav txiv ntuj, dhuav siab dhau. Es kuv yuav koj los twb yuav los ua tej hauj lwm no ne, kuv yuav koj los nyob cas na, tsis los ces los tsis pab ua mog. Lawv los kuv yeej hais, koj los kuv yeej hais os. Koj yog tus nyab, koj los txawm teem ntawd tsis ua los koj kuj pab ua thiab. Yus yog tus nyab, yus tsum siab ntev na, txhob cia li quaj. Ntawd ces ntawd peb tsev.